To kick it off here with a little bit of short control. It's config on the other end. Zero connector play for the CT side, and that one AK being escorted by Glocks. Is that team damage? Yeah, I think he ate an AK bullet. Yeah. PR was just spamming. That's damage downtown all the way through connector. Yeah. They're going to boost the AK up, try to go head hunting. Config not being shy about his wall spams. It's a position where you normally get mollied out, but only got one on Glaive. And Astralis don't need to push. A lot of unconfirmed damage. Probably find out about it soon. The hit is coming and Astralis can feel it. Flame starting to press up against this smoke outside divider. Readying the flank. Zipix kills one entirely through a smoke. That's Turtle out of the round. Yeah, feels like they're very aware of this, surrounding offense from MIBR. And no stranger to going for the spams. A few shots here, a few shots there, and 5v4 before you even see anyone. 20 seconds. This one has been milked down to the final moments. The udders are dry. Off of the flash, they're trying to push past. Glaive's got teammates all around him, so this should be easy pickings for Astralis, and if all else fails, just win off of the clock. But frags trickle through, everybody dead for MIBR, and Astralis' winning ways continue 13 rounds to 8. Full control, my friend. Full control. You ready for this Pasha fight? Dude, I'm so ready. Well, cheer for Pasha, baby. Let's go. You think Pasha has knockout power? Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Yeah. Can't wait to see how he finishes that bodybuilder. Okay, who do you think Pasha fights after he wins? One other person in esports, go. Taz? Taz. All right. Well, another round loss. Astralis remain on fire. Full buy-in for MIBR. We're almost at the point of looking for dignity rounds, but they still have a chance to just win this game. They have to get it together in a really big way, however. ผมเชียร์ Astral นะครับ And it just feels like Astralis are quite aware of everything they're trying. 10 to 15 seconds before they do it. ยี่เผาโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ These are lining up. Man. He's got the angles. They're taking so much damage before the round really begins. เอาแล้วโดนเนี่ยแล้วโอ้โดนดัก All of that just to เสียง prime โง่เลยครับ Blame F to จังหวะ come นี้ทีมอะไรเนี่ย swooping down from the top of connector. That's And this brutal. isn't like last round with pistols. This was one of those final few chances for the แหมเผาไป Brazilians ตั้ง to สอง break ลูก through. นะครับ You can't hate รู้ them ทั้ง for รู้ว่าอาจ like, จะมีนะฮะ crawling stairs and trying ป to ระมาท get to จ the น top ได้ of ครับ it. Dodging bullets the entire time. Spams are just beautiful. จะลองเข้าไซด์หรือ Nicely เป done ล่า by ครับ Config. Very meticulous with those bullets. He's พูดมา doing ตรง 2 นี้ bullet ครับ spams. มี Can't waste those silence M4 bullets. Oh, that's a poorly timed reload, but doesn't get Just punished sit for and it. get Glaive's your here to tab it stop out. the extension. 5v2 now. Nice walk up here from BR and BR but 52 health. อ่าน Could ว่า find อะไร the อ่ะ back of the opera for free. I mean, อ่านว่า he's BR ไปก่อนไม่อ่านว่า Okay, Bron yep. He's just waiting. So he can walk by him, but there's not enough time to make a play ไป like ดู this. Bomb is นัก still พาก at ย์เขา top of พูดเหรอ stairs. ชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกเลย That's an awkward one. And Blame F's within there. So, I mean, the โอ้โห bomb แต่ literally can't go anywhere. This is a Astral นี่ lost ตัว round เต็ง no นั้น matter เลยอะ what. MIBR, Lucky they will not Config find a เซฟ9 X miraculous win. Grape Brave F โอ้ You โห can strike with the element of surprise, but look at it. Woody's not even moving. He knows that everything he has needs to be saved for the next round. So they concede. It slides over the line for Astralis. 14 on the board. Yeah, they'll lose that one ไม่ได้ quietly. ทำอะไรเลย I ครับ think that was right there. Config, Blame F working together, even if they're not in the same site right there from the stairs and the site to put immense pressure on stairs. Countering Molotovs, ช็อตนี้ gonna น่าเสียดาย turn มาก around, looking for ghosts, โดนตัดไป expecting สอ for ง the short ตั push to ว come นะฮะ out. Blame F chilling in stairs for long ports of this round. They could try to approach stairs from 2 sections, and I just feel I don't want to say that there's one thing they can do to like solve this problem because it's pretty multifaceted at this point, and I'm sure they kind of feel that. But yeah, in terms of Blame F sitting on the stairs by himself, that maybe is a place they want to try to punish right away. However, this time around, the Astralis are going for that very heavy space towards mid on ก็จะ A ทำซับ side without ตี4 20 anybody นาที inside the ไป stairs. ละนะครับนะ And in response, there's not that much pressure, but they've got a loose piece kind of approaching เสียงเข้าอะ BR and his end. They'll start to go back, Exit but you can tell these เดินมา players they're scared. They've been bruised so many times just waiting around.
Oh, blame that my timing. God. Wow. Couldn't have got better than that. Uh-oh. Uh-oh. เอาเลย Indeed. เบรมเอฟ Lucky โดน missed เก็บ shot. แล้ว Still ครั has บ a 1v1 here, โอ้ so โห lands the ลั next กี้ one. Yeah. สมชื่อจริงครับ And Config's there to แล้ว Config bail ก็ him เก็บ out. ตามเอาเรียบร้อยครับ Turtle thought he had that trade ถ้า for ทีมนั้นยัง dead ประ to มาท rights. ยังเล่นแบบเดิมๆแบบ Two นี้ players down long for Astralis, and this is Astral looking ชนะ like เห็ a น 15th นะครับ round win if they can just hang on to the 4v3. It's still uncomfortable. Lucky doesn't feel comfortable taking top bathrooms control. He's เอาแล้วไง rotating out late now. The smoke is gonna come up soon. โจต้าอยู่ใน And สโม Lucky's ค now รับ moving. โอ้โห just แต่ยิงไม่ barely. ตายฮะ Slides into หล cover. บได้ด้วยนะฮะ ไม่ได้ Glade's มาแค่ gotta be ชื่อ cautious because exit's also facing. ลัก A กี้ frag over the wall. Oh, nice. Nice. 40 damage. Little low jump throw right there. And everybody from MIBR now trying to attack in through bathrooms. Another round on this T side that boils down to the final 20 seconds. And they're just going to try to redirect ลง this ท่อ all ไปแล้วครับ down to B. Now we've got Zipix still มี pinned เซฟ in นาย behind เอ็ก barrels. And as long as he คุม doesn't ไซส์ flip อยู่ the นะครับ play, he should be good to stop the bomb ยังไงครับเนี่ย and finish โจ this ตา one. หัวเป็นรูฮะ Preemptively stops Joda. 7 seconds. His sight Wood all Seven his. And again, Hacker Woody Wood just Gu. has to เอาแล้ว lean แผนกล้อง back ไป and ไหนเนี่ย accept his fate. Just no time. ไอ้นี่เช็คอะไรเนี่ย Flawless CT side. Yeah, if there's 4 levels to win a round where you're pushing a team เรีย all บ the ร้อย way ค to รับ its limit, they're รู้ผล still แล้ว level 1 and 2, and still trying to win an opening duel. They at least got Blame F off a pretty fortunate timing, but even Blame was pretty prepared เขา for ทำอะไร this ข for อง a long เขา time. เนี่ย So yeah, Turtle grabs this, and then Lucky misses a shot, so that was another kind of opening, but BRN as then feels ลัก confident กี้ that จริงๆครับ if ไม่ได้ the มาแค่ retake ชื่อ does นะค come นนี้ through, he'll win it with the โอ้แล้วคน rifle โค and ตร the ซวยนะครับ thought อ about อกห้องน้ำไม่ได้มองหลัง And then they had another opportunity where Lucky was actually out in the open, and he was the one being indecisive about what to do next. Yeah. But they didn't เกือบสวย capitalize. แล้วเกือบยิงลักกี้ครับ แต่ว่าลักกี้ยัง Waited เป็น on มา that แค่ชื่อ smoke to นะครับนะ fully fade, and that You matter of can thought. timing offers it over. So Lord. Config not spamming connector through B, but playing inside it, and Blame F wastes no time to post up inside of แล้ว the บอล playground. แบงโดนด้วยครับ Back the other way. โอ้โห เรียบร้อยครับ Aid. เทอร์เทิล On the money. เรียบร้อยครับ Comes แล้ว back เบล in, โดน half เก็บ damage. โดน Lucky ตัดจาก cleans up BRN shop. ครับ 4v3 and they ลั fall ก back. กี้ This เก็บ would be a BRN ไป perfect CT โอ้โห side ต่าง for คน the ต่าง Danes. เทรดนะครับ It's been a แต่ clinic รู้สึก so ว่า far. แอสเทรลที่ได้เปรียบนี่เอ้ยบุซเซเว่นเก็บไม่ได้ A little awkward. เกิดอะไรขึ้น Woody finally able to catch that ทำไม kill บุซเซ down เว่นเก็บไม่ long. ได้หัวเป็นรูคอนฟิก Looking for Config. Oh, on the Config. fallback, finds him 2v2. โอ้ It's แซด not แทน done เลย yet. นะฮะยิงว่าวนะเมื่อ Minute กี้ left. ไอ้ยิงโดนหัวนี่ผม Zipex has already มีโอกาสสูง taken ครับ that เนี่ย relay, moved out of the site. มี However, โอกาสสูง he was ที่ taking a long way for a second, แอสเทรลชนะขาดนะฮะ and Glave's about to have some pressure. แต่ So ว่า this 15 might end up นี่มัน in ไม่ a ขาด close แล้ว fight นะครับผม situation. Yeah, CT's playing it safe. เสียดายมากเลย Zipex ถ้าเขา will ชนะ find ขาด way นี่ up คือ the แบบ stairs now. แอสเทรลนี่เป็นธรรมดา A นะ little uncertainty. แค่เห็นแล้วได้ถึงนาวีเลย Oh, Zipix just got caught. โจต้าวางมาแล้ว He's got to respect the smoke. โจต้าวอลแบงโอ้โหเห็นตีนแน่นอนครับทรงนี้ เปลวคงไม่ทะลุสมุกหรอกนะ For sure, because it both Woody were shoots confirmed. behind. Yes, Bombs both- being planted. Cool. That was คาด strange. สถาน He could การ have ณ์ไว้ run. แล้วนะ Now, I think the only thing เซน immediately ปี was ศาจนะครับ that แต่ละคน it could have been a เร็ว bad ใช่ไหม dice plant that he didn't see right away. And the smoke comes up, so he's thinking, oh, it could have been a fake from there. But yeah, probably his best chance to win the round from our perspective. Either way, they drop one. It was ใครออกวะ man, that's ใครไป one อ of อก the dominant ไอ้ half we've seen คอน so ดี far กว่า at the ใครบอกคอน event. นี้ก็โดนฆ่าตายฮะ MIBR breakthrough. เกรฟแน่เลย 25 could still เอ้ย be มี the เบรฟ end. เอฟป่าวะไม่ใช่เอเวฟมันต้องเก็บไว้ตัวแรก Still น่าจะเป็น 6 match points here น่าจะ for เป็ the น Danes. เกรฟแหละ And Blame F wants to run it back. Gets into the playground, finds Turtle, but dies to the wall bang yet again. What's the play? What's the strat? เราเช็คครับลักกี้ดูห้องน้ำอยู่ Oof, Woody barely alive now. 6 health โอ้ left. สโมกปิดเลยครับรู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลองสักทีฮะแล้วลักกี้วิ่งตูดแหกไปแล้วครับตอนนี้เขาใส่สถานเดียวครับโอ้โหแล้วเขาปาโมลี่มาครับเพราะคิดว่าน่าจะไม่น่าจะอยู่แค่ตัวเดียวนะจริงๆแม่งอยู่ตัวเดียวแล้วก็ You หนี better กลับใจ come ไปแล้วครับ or I'm gonna มี push. ตัวหนึ่งคุมร้องด้วย แต่ว่าฝั่งโจเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เล่น A นะครับ Lucky holding down the inside จะ of กลับไปเล่น B bathrooms. นะฮะ Config starting แผนแรกของเขาเนี่ย approach this flank, and this puts a thought of time pressure here on MIBR. โอ้ Zips โห will find แล้วโด one. น10นายเก็บไปได้ครับ Monster is open. Glaive shouldn't be seen. Oh, he did. He catches it. แล้วเขาออกกลอง B มาเรียบร้อยหรือเปล่าเกรฟ
And เก็บ Glaive ตัด holding strong โอ้โห for เก็บ Ross. They ตัด don't ไป expect โอ้โห it, and วิวอลแวง Glaive got the double. จี That's จี it, ครับผม folks. กูเกม A รีเพย์ quick reposition. Those two players from Astralis from inside short water running back into the bomb site. Just ไม่ getting ต้องถาม ahead. หาแล้วครับ And that's what it นี่ครับ feels ดู like. นี่ครับ A แชมป์ couple of those rounds towards the end of the T side ไม่ต้อง for ถามหาแชมป์ MIBR. แล้วนะครับ It's นี่ครับแชมป์ Astralis making moves just seconds sooner than the Brazilian side. I'm thinking Lucky tuck behind Long Rock, Yeah. Config being in position, and then obviously that last move too. Well, it was a quiet end there for MIBR. It was good to see that Astralis looked good throughout. And they had to work hard on the T side, and that's where MIBR gave them their best fight. But they arguably had a little bit more of an advantage on the CT side. And when things got tough on T side, they really weren't even close to being able to show us anything convincing. So good signs for Astralis at the very minimum, coming off their win versus Na'Vi, dominant map over MIBR as well, who also beat Na'Vi somehow. So we get the rematch, folks. That's right. Yeah. Astralis versus OG. Will it be on Ancient again? Will they be able to get the victory? Well, time will tell. But for now, we'll hand this back to Freya, Maniac, and Pimp. We said the momentum was crucial for Astralis to have after a scrappy game versus Na'Vi, and they certainly delivered that versus MIBR on Overpass. Looking a lot more consistent, I guess, for the side of Astralis. Jacob, that's what you wanted to see from them. Are you more content with the showing from the Danes? 16 Yeah, ต่ that อ was a good 9 performance, ครับ I will say. You know, they got off to a bit of a rough start, down 4-0, and you initially thought, you know, oh no. ส oh กอ no, ร์นี่ Astralis, ก็ you ไม่ just ได้ had ห่าง this กัน great มากนะ win against แต่ Na'Vi and not miss this one หลัง out. จาก But then we saw AFC them กับ come เธอ back เธอ and นี่ we saw all เธอ players เธอนี่ say ฟอร์ม step up. ตกมาก Of ครับ course, ไม่รู้ว่า against เป็น theแต่ไหน City แต่ไร Wildlife นะ and Conflict, ไม่รู้ว่าเป็น they เฉ are พาะ the แมป guys นี้ doing หรือ those ว่า damage shots with server, especially Blame เป็นเพราะว่า in แบดเดย์ห connect รือเปล่า area as ครับ well, just being แต่วันแข่ง constantly ก็น่ามี annoying แบด and เดย์ playing. แหละ You know, น่าเป็นที่ I ฟอร์ม love, ตก I นะครับนะ absolutely love when I read HLTV, I read the ชู Twitch แวว chat, I ตัว read ครับผม whatever that กู may be, and they call him แบด Bait เลย F. ฮะ Watch him เธอ goddamn เธอ play มือไม่ once in a ขึ้น while. เลยค He's รับ actually creating a lot of space, and the reason why he takes so much damage every single game is because he's actually proactive and moving around on the map a lot. So that whole Bait F thing can stop right here, right now. Yeah, that was มัน much อย่า more ให้มั่ว controlled ไอ้ from กรรมการนะ Astralis, หรู and I guess that game had the signs มัน that ตอน we แรก wanted มัน to ทรง see. มัน We ดี wanted มาก to เลย see อะพอ Glaive เขาวิ่งเข้าเขา come วิ่ง up กู with เข้า the น้ำโอ้โห side, ชนะมานานแล้ว overpass. They knew exactly how to break the defense, even though they were down 0-4. นะ And ครับ then on the city เกิด side, ก็อย่าง one ว่า step นะครับ ahead of เป็นผู้ชม MIBR มันก็พูด every ง่ายนะ step ฮะ of the way. The Brazilians never really saw the sun on that second half, so good for Astralis. Good for Astralis. Some control, you know. Don't always have to panic. The audience doesn't always have to panic. That was a nice little game. ผม Yeah, มา let's สนับ move สนุน on แต่ back แรกครับ over ตั้งแต่ to ไอ้เธอ that เส้น first คิว half. โคคิว What a เนี่ย slick eco play coming out from Lucky there. Oh yeah, we have to praise Mr. Lucky for that eco play here. That 1 versus 3, that was truly the nail in the coffin for the CT side of MIBR. They thwarted that attack on the B side quite well, and then it's Lucky who's going to be very clever about the positioning and next threat in all of that momentum. He knows that the next step is going to be onto B area and Ezan. That's a nice Sen little Lucky flick. shot And thenนี้ you can see here, almost 1 โคตร second away โกง from ครับ finding Turtle, but he knows he's got the spider วัดต้อง sense เตือน that แล้วแห there's ละ someone on his right โอ้ side, โห and when he finds the flick onto Woody, สมกับ then เป็นนัก he แข่ง knows that is the next target. โอ้ Great โห awareness เห็น from ตี Lucky. นครับ Taps in with the Tech 9 towards the end. เธอ and เธอ right นี่ after that, that's เก็บ the อาการไม่อยู่นะครับ end เสีย of ทรงนะครับ I เจอ love แบ how บ you นี้ can literally just see the toes of the opposition coming through the smoke. That was really, really well played from Lucky, and somebody that we ผมจริ were งครับ really Lucky looking ไม่ได้มา forward แค่ to ชื่ coming อครับ into this, saying, you know, maybe he's received a little bit of criticism, a bit too much criticism from the จริ community, งยังกับ and แฮ you ก know, slowly building back up to show us stuff. I don't think so. I don't think he's getting too much criticism for the community.มืออาชีพ To เดี be ยวผม completely honest, I don't think he's been impressive in Astralis at all so far. He's had moments, you know, where it's looking ไอ้ real น้อย good. ด้วย He's คน had นี้ these couple of ไม่ได้ clutches มา a แค่ couple of ชื่อ times นะ as ครับ well, นะ and that's kind of what prints your mind right. ส That's กอ what ร์นี่ you're ก็ thinking of when you're thinking Lucky. But there's เป็นใน too ระ many ดับ rounds ที่ where he has สม zero มาตรดี impact นะครับ whatsoever. ไต่ We เต้า cannot forget he's the AWP player of Astralis. He's the most expensive guy running around on the server, so we can allow ourselves to expect more. I will give him, you know, that it's looking better and better, and we're seeing it in glimpses. But at this level, if we were to expect Astralis to be a top team, we need to see more from Lucky. So it's a good thing that he's back on the AWP, but I don't think it's fair to say that he's receiving too much criticism because he hasn't been playing well in Astralis at all. I think a game like that is basically the minimum that we are right to expect from Lucky. If he does what he did on Overpass right here, right now, it's fine. We're not going to praise him too much, but he had a couple of rounds where he was aggressive with Blame If towards the A side. He was punishing people. He had a couple of clutches here and there. That's fine. That's the bare minimum we're expecting from him. When he doesn't deliver to that level, then there is definitely a lack. Yeah, no, I think that is a fair analogy. Maybe I was looking at it from slightly the angle of him being taken out of the AWP role and then kind of expected to slot in here, there, and everywhere. But hopefully for Astralis, those roles are a little bit more cemented heading forward. Unfortunately for MIBR, that does mean they come third in the group here, Group B at the Blast Spring groups. ยังเฟดยาวเลย But maybe a little bit more of a surprise that they โอ้โห actually พระเจ้า managed to make it that far. I think a lot of us Navi were looking at กู them going, you know, they're coming in with a standard. เรียบ They ร้อย really ครับต haven't กรอบ shown us much รอบต่อไป previously เจอกับ historically OG at Esport Blast ครับ events.
sense. And Na'Vi actually taking that 4 space swap. So any of you guys who missed out on that matchup, you should go back and definitely watch that. And the Vault was like a hella crazy game. But I think that's the biggest surprise for me, the fact that MIBR actually managed to make it to that 3rd place. I would agree. You know, the win against Na'Vi definitely gave them a good position right there. But to be completely honest, right, we saw against OG and we saw here against Astralis that